Jadi semua ada anak kondo itu. Dia laku, dia lah nami. Nakin, para hati-hati kamu jamitai. Pas matu kamu na jamitai. Damak kila, doto itu. Molo pinikira do padok di patitai nakin. Apa? Labok, tabok. Sisa daro hama hamu tutu tutikin na ro. Sisa da pikir. Dus roh hamu na mga lugar rumah tang kamu. Dia laku do di borunan. Ito nunga dito rohowe. Siya ano jalanunga masih turuak kamu. So ni dokon ni nama tua nak kan ni nama lo. Asam di gunung ikan di laut bertemu di sana kuat. Mana-mana huruf sumni makela doto baru. Di badu mutuhat tahamu. Dang nalilik kamu bergaul alai toro. Holong masih holong kamu. Ani takas jamite inak kituam. Di baratnya si kamu mai jala bok kamu di tangyangmu. Mana bu? Asa sahat. Nau pangdohami. Asa kira kamu dililiti dormuna. Tutikinan itu. Molo nilai niloson tan nilai do. Ulos ni badam mumon. Dalam nami tangyang ngami moto mata debata. Debata mana mangulos itot dimu. Di pasah mana upang idohami. Coba dan nang tutot dimu. Bira kamu dililiti dormuna. Kela? Matutur aja bulu. Jadi noi pe amang nawaro nami. Asa mangaliat ta mi asa liap panggabi liap pahorasan. Di halan nami do di boron nami. Baik kamu mah musik tahu batu sih. Doa nami ulah nami tangyang nami to mata debata. Asa bitang narumiris mayo kuna sumarok di dolok na burbatua. Titikin na nero di boro do doera. Dua anak mairis, dua boro torok. Pente toisino. Melapir matanya. Asa
may stabga tua may panlinggo man si borok. Amat tade bataru silihat tua. Horas mamu di parorot. Asa sa sulu sa tubatian. Basa tami ulos elaw. Nilig mau mangulog satu panggabihan satu pangurasa. Jadi pinang itu kapuro. Bay mahata. Masa madanira. Kumonang ko. Ihidang na tulang. Unang ibuhat ko